Parlamentu Nasionál realiza plenária estraordinária hodi halo diskusaun jeneralidade no espesialidade, inklui votasaun finál globál ba terseira renovasaun medidas esensiais no temporária vijilánsia sanitária, hodi responde ba pandemia COVID-19 iha Timor-Leste. Renovasaun medidas esensiais no temporária vijilánsia sanitária ne'e atu fasilita Ministériu Saúde hodi impoin regras no normas ba prevensaun hasoru COVID-19 iha rai-laran. Iha tinan 2021, Ministériu Saúde hala'o konsulta ida ho Komisaun F Parlamentu Nasionál hodi diskute lala'ok implementasaun estadu emerjénsia ne'ebé governu propoin ba Prezidente Repúblika kada fulan. Informa katak iha tinan 2021, Ministériu da Saúde hala'o konsulta ida ho Komisaun F Parlamentu Nasionál hodi diskute lala'ok implementasaun estadu emerjénsia ne'ebé mak governu propoin ba Exmo Señór Prezidente da Repúblika kada fulan. Liuhusi diskusaun ne'ebé kle'an, ikus mai Komisaun F Parlamentu Nasionál deside hodi elabora medidas restritivas sira hodi hala'o estensaun situasaun ho medidas exesionál, ho baze ba revizaun lei Sistema Nasionál ba dala uluk. Ho aprovasaun Parlamentu Nasionál nian, ikus mai la aplika ona estadu emerjénsia, maibé uza medidas exesionais sira hodi kontrola ema nia atitude, hodi la'o tuir mós protokolu preventivu husi Ministériu da Saúde nian, no fasilita Ministériu da Saúde impoin nafatin regras no normas prevensaun hasoru moras COVID-19. Aleinde ne'e, Ministra Saúde Maria Odete Freitas Belo mós dehan, iha loron 3 fulan Novembru tinan 2022, haree katak medidas esensiais ne'e rasik sei remata ninia tempu aplikasaun. Tan ne'e presiza pedidu de estensaun iha uma fukun Parlamentu Nasionál, hamutuk ho na'in deputadu deputada sira ninia konsiderasaun, bazeia ba situasaun pandemia COVID-19 ka ninia evolusaun rasik. Hamutuk ho na'in deputadu sira ninia konsiderasaun bazeia ba situasaun pandemia ka ninia evolusaun rasik. Ami iha razaun tolu ka haat ne'ebé maka ba Ministériu da Saúde para bele aprezenta nafatin ou husu estensaun ida-ne'e. Primeiru, haree ba kazu ne'ebé mak kontinua rejista, maski ho númeru ne'ebé mak ki'ik. Haree mós katak lei sistema saúde ne'ebé mak ami aprezenta hela sei iha faze diskusaun. Ministra Saúde Maria Odete Freitas Belo mós dehan, informasaun ikus husi Organizasaun Mundiál de Saúde, OMS, katak COVID-19 sei kontinua rejistu ho númeru ki'ik no transmisivel. Maibé gravidade menus la lori ema barak ba ospitalizasaun. Reportajen Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.